Takulandirani, tifuna tipange zilapi. Chabwino, gogo. Chilapi choyamba ndichi: nkhwangwa yanga ntemera patali. Shami. Maso. Tabwerezaninso nonse. Maso. Chani nonse? Maso. Ambeni manja. Inde, zoonadi, ndipo maso anga akuona patali patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga, ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo, koma mchizirezire. Kenako awo akuoneka bwino. Ah, MASM, inde, Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa MASM kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. MASM, bwenzi lenileni losaona nyengo. Ndifuna ndikuuze, ufumu si wako, ndipo munomwe ukatenga masewero upita ndisazing'ono, ukhoza kumwalira iwe. Ufumu ndi wasokomongo, aMaxwell anangogwirizira. Ndiwo kutenge masewera kumene wachokera ubwerereretu. Ngationa kuti sufuna kubwerera, ukapanga masewera uzionera wekha, ufa atu ngati mwana wakukhonde. Ni nkhani yokhuza ujeni uyu Yona. Yona? Eh. Yona ke uti? Yona Masheba. Yamuna mweyu? Emweyo. Bwanjiso, eh? Mayi mfumu, Eh? akundichita nkhanza. Ha. Ndikuzunzika mmuzi muno ngati simwa kwathu. Eh? Yona, Yona. Yona yemweyu? Umauza mayi mfumu, ndio mbona ngati afumu singafika. Ine zoti ifika kwa mfumu konde sindinaziwe iye. Ine nangu afotokozera kunena kuti Yona ndi amene Wakutani? Wandikonzakonza. Kukonza chani? Kumaso uku choyamba ndifuta za kumaso, kuti kumaso uku kwatupa ndi chani. Okay, chabu tamandiyang'ana kunoku, uzindiyang'ana kunoku, kufuna ndikukhomeso kapena? Wapanga masewera ndine we. Kimbere nditule. Wanimenya ndije, wanimenya ndijeni. Mama, Uncle Damiano mwenyewe. Wanimenya ndije. Uncle Damian, ndituleni. Wanimenya ndijeni wewe, wanimenya ndije. Oyambika paja yani silipoye inetu mmende nayo. Ine ndaisiya. Sama siyayi. Mtembo utaya. Kamatiye. Ndichani safu? Ndichani, abale? Ndikuza chakwabwinobwino. Ndichani chikuchitika panjira pano? Ndichani, abale inu? Ndichani, mfumu inu? Ndichani inu? Please, chonde, ndichani, mfumu inu? Ndichani inu? Mwatani inu, mfumu? Chonde, mwatani inu, abale? Mwatani, mfumu inu? Ah, tsopano nditani tsopano, abale? Zimenezi. Eh, eh. Hey! Amalikebu! Amalikebu! Tafulumirani, tafulumirani kuno kwa mfumu angogo, tafulumirani sangasanga ngati nkulowa agogoso, mukauza agogo mubwera limodzi ndi agogo. Hey! Acha kuseri kuja kwagadaga kuja kumabukuku kumalaini kupa chimtengo china chakaso chachikulu mpamene tili pamene popo. Tachitani changu, chonde, chitani changu. Hey! Ndithu. Eh, zimenezi. Hayi. Ine anthu atachoka bwinobwino, ife timati Timati tizipita kucheni kumazimu kuti tikalipire mwezi watha, tikalipire kumazimu. Ndenonso zikutipezekaso chote zotera tili njira. Iyi abale inu. Ayi apapa zafika pena ndithu. Munthu uyu mpaka pamene papa. Ayi botsa. Izi ndezandizunguza mutu kwambiri. Kondakakhala chodziwa sindinakabwera kunoyi. Koma timayankhulana bwinobwino ndithu njira monsemu koma lero zingakhale zoterezi. Abale ine nditani anthu atafulumiranso anthu akuchedwa bwanji? Sitakafulumira naye munthu timtengera kuchipatala uyu. Papa. Papa. Ya, Ulendo mzukwa ayi. Nde chikatero ulendowu Apa muzi muno ndikusuntha kaye. Oh. Muzi muno mukuchitika chibwana kwambiri ndi anthu akundiona ngati ndine mwana kwambiri. Koma ndine munthu wamkulu. Ndiye ndifuna ngakonzeka kaye. Mukakonzeka? Bwanji mimi? Ayi. Iwe pe. Okay. Chabwino. Hetu. Ndikuperekezeni. Ayi, nkhani. Koma osamuuza wina aliyense kuti ndasuntha mu muzi muno. Ndisunga chisisi. Sungani chisisi. Ndisunga. Osadandaula. Sindiuza wina aliyense. Osamuuza wina aliyense swayi. Ayi, ndisunga chisisi papa. Tiona. Mwende bwino. Papa. Papa. Mwende bwino. Sabano chikatendeni cha mesa ndikwankhula ndi iweyo ndendi chani chichi niwopuse usamandiyankhe mama kani chimene chindendi cha ate tizipita ku nyumba ndikuti tizipita ku nyumba upita asupita ineyo ukandipeza koma iwe wandizolowera wandizolowera iwe banja kodi ukupanga zopanga mapanga zopanga Rozi. Rozi. Ukwapa nganja fumu zimezi. Iwe. Ukuti cha? Iwe ukwapa ukwapa mpaka umagwe Rozi safu. ile. Umandiziwa kwa. Ah, andiziwa wanji mpaka umagwe safu. Afumu. Pepani. Iya, pepani. Ndifotokoza nkhani imene ilipo. Afumu. Pepani zimene zikuchitika zipepani koma ndimakufuna ninuyo. Umafuna chani? Nena sanga. Nena. Ayo, iwe. Iwe. Shut up. Tadikira, tadikira ndifotokoze. Afumu. Pepani ndithu olo zikuchitika ufumu ndi wanu. Ufumu ndi wanu ndithu palibe chosokoneza chilichonse. Ayi, sizapapa zonse iyayi. Iya, iwe na usakha phela tete mveseke. Amfumu. Pepani reti. Ndafuna kuti ndikusimikizireni kuti ufumu udi ndi wanu. Titakhala ku mtundu konse kuya kuyambira agogo aja akuluakulu onse akamba mbiri yosonyeza kuti ufumu munachita kupasidwa kuchokera ku makolo anu. Damiano. Ufumu ndi wanu ndithu. Damiano. Musasokoneza Unazona? Mwamva? Mbiri yonse akhale kukambidwa. Oti ufumu mukutenga basi. Mwandimva mfumu? Munazona? Inde. Agogo achita kufotokoza mbiri yonse yonena kuti ufumu ndi wasokonombwe. Ndipo munachita kusiridwa kuperekedwa kwa makolo anu kuti ufumu umene azatenga inu aja wanangogwirizira. Olo agogo aja kuziwa zonsezo. Olonso afumu amene alipo aja. Ndikupusani. Chabwino wewe ukhala nduna ya ineyo. Umva? Ndikhala nduna? Nduna yathu. Oh. Nduna yathu. Okay. Tsopano iwe ukhala chief nyakwawa wewe. Iwe ineyo? Iweyo. Tiye soko. Bwanji usiku. Chief nyakwawa. Chief nyakwawa. Ayi wesa tiyoko. Chief nyakwawa ndikakhale nayo. Ana inu ndakulandirani tufuna ndipange chilapi. Chabwino gogo. Chilapi choyamba ndichi. Nkhwangwa yanga ntamenya patali. Shami. Maso. Tabwerezaninso nonse. Maso. Chani nonse. Maso. Awombereni manja. Inde zoonadi, ndipo maso anga akuona patali, patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga, ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire, kenako awo akuoneka bwino. Ah, mbazimu. Inde, Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa MASM kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. MASM, bwenzi lenileni losaona nyengo. Amfumu, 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 abale, zimenezi anthu onse ndi akuchedwa bwanji kuti adzandithandize ineyo, eh? Amfumu, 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 bambo. Chachitikani chani? Ayi, ndithu ife timayenda bwinobwino menkhangani zathu, tikupeferi ulendo dola opita kumazimu kuti tikalipire cha tikalipire ndalama kuti ngati mwezi umene watha mundelango kugwera pomwepa. Ndi moyo umenewu. Ndi moyo. Ndaziona ine mayi, ndaziona ine. Afumu, ndilatutsana kuti pitano chipatala. Abale, inuyo zimene zachitikaza mayi Ndizona. ndipo zimene Talibiseni afumu, tamuseni, talibiseni. Makiswero. Iwe Makiswero. Mulizangoyamba baba. Iwe Makiswero. Timayenda bwinobwino amene ali Mulungu abereka, Mulungu abereka ndithu. Akokopera nungo kumbuyo, alamukirani mwendo kuti akweze, kuleni mwendo tiyeni kuti akwere bwino. Ndimulime. Mese muyemba foni kuti akudwala amfumu. Ndikukuuzani, amene wakudwala agwera. Mese kapeza makapona apa. Ndimukundime. Mwapangano choka mmakwanu mudzandiphere pano konse kundabwera ndikuyenda uko ndifuna ndidzafere pano, mundilande ufumu ng'o mulephere, mwamva? Iwenso iwe, iwe usasewere ndi ine. Kugona makona makona kuti chani? Kapena kugona umene unagona kwa magona cha. Mesa njala mandibwere, njala, njala. Njala. Eh, Utakusana matenda. Ndikudwala ineyo. Inu kutakusana ulendo wanuwo. Kulizana kulizana kulizana. Musango nyamu kwasapika phala. Musamatosa njala nkazangayo. Ndikwaza kuntosa chipanga nikasanuyu. Adakapika phala. Unamizira matenda. Damako, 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 musamandi Tambera. Iniyo kuyipimbira amene mwatimbirapo. Iye musachita. Iye atamfera. Iye mukangochoka kunyumba. Iniyo mukangochoka kunyumba kwasakulesa tambera nakuti njala. Kutifutitsa kulukulume ndithu zoro ndinoka kuda mwerisa. Iri njala. Amfumu, mungane mungapanga zimenezo? Musamvere. Ine mungati okhala mkazi mungati musisa pakati. Iwe Makisiwero, Makisiwero, zoona kukudawo ngatifutitsa kulukulume wakulukati naye kuthamanga. Pamene iri njala. Iri njala. Ndatumire. Iwe Makisiwero. Undisamale ndi mwana wakoyo. Tiona na unyumba. Tiona na unyumba. Ataona ujengesera kudwala apo amene akuti kutakwana ni njala iyi. Ah, mkazi yonse nangwa ulesi sana kulesa moto mamawa. Undilenge ufumu wanga, mufuna mutenge ufumu wanga. Palibe ulibe kuno. Ambira akutero. Palibe sikukufuna. Iwe Makisiwero, palibe chako. Kutitsako basi amwene afumu zimene zona lino. Akaziona amene anali agalu apo chifosa atafuta tani kulesa moto mamawa. Ndajati ine. Inu simuna umagoneranji apa poti kuti njala. Umagoneranji. Soa khalidwe kayo. Kusowa khalidwe tonani. Wasingoti mchiwantu. Kangani kang'onong'ono mpaka mfuna ndiyaluke, ndakulakwila ni chiyani? Mazira asowe mukola mukuti ndineyo, ndakulakwila ni chiyani? Koma choti muziwe wa misala nawona nkhondo yeah. Koma choti muziwe kunja kuno kuyanja lichelo, koma siku ndili mosi mzandifuna inewo. Koma siku ndili mosi mzandifuna neo. Mndisiye, ndisiye, mndisiye, ndisiye. Ukuniloko nyumba kwanu ndesina kupeze nina kumanidoka pasijako waze mukwezeka mtunda naandira foni nowelo nowelo hatijazana abambo ena kanapita kantenga ku sukuluku nde mpaka jazana mpaka lero sana tasana bwera loyo fona heda ake leroli atijadzana kunapita atidzana ku sukulu kwako kunapita abambo angomutenga nde mpaka lero sana bwereso Abambo akutiko? lero sindikuziwa Iwe, aheda akuimbira we phone. andimbira Mesa mwana nakamusiya ndiri kuma phone number, phone number yene ni phone number yonse. Ai mama sana nena mbala mwasima bezekayi. Nowelo wanga. Chani? Ai apa head yani nawe Inde kusukulu muno bana muno sabengedwa. Ine sindikuzidziwa. Musikali mukubisa tini. Ah ah, ino ndikabisazo munthu kutenga kubwera utili limodzi apapo. Ama ino. Nowelo ucha ine. Ndiyo phone yabwera lomwe. Yabwera masana sipanapita so 2 hours iso sipanapite. Koma ino abambo amene ndiakuti. Sindikuziwa so. Kungofika kusukulu zatenga mwana wa ine, mwana anaina maso. Anangontenga abana ainda upepa wazipulitsa. Sara fona wose chili chose iwa head aona ngati mwana ina anabwera kunyumba kwanuko. Tiye ndingopita omwe kusukulu. Tatiye. Iweyo kayang'ane kwasisi kucha. Tampaseni transport athamange. Kuchimba? Eh, tampaseni transport ife tini tikafuna. Tamanga kuwire. Tamatiye ndi. Yojo kamene pita sukulu. Maganiza bwino kuti tipite ku mazimu tikalipire ndipo ndifuna mwezi ni mwezi ndizilipira mazimu yanga ndipo sindifuna madeti azidusa mwezi ukangotha go ukalipiratu mwezi ukangotha ukalipiratu fa mazimu ndeimathandiza atu Maganiza bwino. Eh kwambiri Koba, maganiza bwino koba. oloka kunyumba ndapezipezero kulibe koma mazimu ndikatani ndikalipire Choncho sete manga manje. Basi ndikuona ndafuna kuti pano pono ndikalipire fa ndizilipira mwezi ni mwezi. Mayo. Bwanji. Mayo, mayo, mayo mwendoga. Bwanji. Mayo. Zukani. Zukani. Mwendo wangu, mwendo wangu. Tazukani. Mwendo wangu. Mwendo wangu. Tazukani. Mwendo wangu. Mwendo wangu. Ubwino wake tikupita kuchipatala cha mazimu chomwecho. Ubwino wake tikupita kumazimu komweko. Bwanji. Leo. Suku. Leo. Usuku ni bwino tete. Ana inu ndakulandirani tufuna ndipange zirapi. Chabwino gogo. Chirapi choyamba ndichi. Nkhwangwa yanga ntemena patali. Shamimi. Maso. Tabweza ninso nonse. Maso. Tani nonse. Maso. Ambeleni manja. Inde zoonadi ndipo maso anga akuona patali patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire kenako awu akuoneka bwino. Mbazimu inde Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa MASM kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. MASM, bwenzi lenileni losaona nyengo. Kubaka yo mwana Iwe. Kosa ngongole wa? Ugo kulibe ngongole yana. Ndikuti tikamnye 2 2 ikasoka nipi. Ndiyeno ndipafuna kuzi kuti ukuzoti mmudzi munomu nkhani imene yachema izi zituka mbawiri palibe aliyense apo. Palibe. Nkhani iyi pano yoti ukuzoti mmudzi munomu nkhani yavuto ndi ufumu. Ufumu wake watsakonombe. Tsokonombwe. Papa. Papa ndi ndani isho? Shoti wabwera uchatu. Akuzatenga ufumu. Ndikuuza. Inu musabasokoneze zinthu zichifukwa cha ufumu kuti wina wake wafupika wina wake wafupika. Ufumu chatu ndo tsokonombe. Afumulani, afumulani. Chibwana, chibwana muzapepera nacho mmudzi munomu nga ndikunayo panopa wina aliyense chozoti na papa akutenga ufumu. Papa iwe zoti amfumu akaenda akumangoti rrr. Pi agwa pansi akati rrrr, tsegula mimba. Zamalodza mmesa iye uja basi papa aja adu basi zamatsengalo. Zachani? Akufuna kuti afumu aja angoalodza kuma ufumu uja ndiwatsokonombwe aja. Inu tsokonombwe ni mwana, inu simadziwa kodi? Inu mwayamba uledzera mwanji? Tsokonombwe ni mwana. Papa unakaona kakamayenda kale, unakaona, ndikuuza iwe ukane kuti iwe katsokonombwe kajenga khala mfumu. Iwe, ufumu ndi wa papa. Ngwa papa uja. Papa ndi amene akwena atenga ufumu, zingapite zingatani, papa ndi mfumu papa. Iwe Iye ngasi ife timakhala tikunja kwa ground. Iwe tsono amene ali mkati mwa ground iwo akamamenya mpira uja ife timakhala situkuona. Ife timazitsata. Iwe, katsokonombwe kacha kakhanda ngati kamene kachaka kangakhale mfumu, kangakhale mfumu? Olo anthu amati akayang'ana una kuti aka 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 palibe. So kumathamangira chipani cholamula, osamaganiza ngati munthu opusa. Kumaganiza bwino. Ndikuzani, ine ndimaganiza boheve. Ndiye ineyo chomwe ndimanena, umadziwa kwalozi. Iya, idikira, uli mbali itiyo, yatsokonombwe kapena ya papa? Palibe nkhani ya mbali, koma ineyo mukundiunikira titakhala mbali ya Lozi, koma mudziwa ti Lozi jaso tikhozo jenekwe. Ndechibwanacho ngati pali mkazi woyipa, kungoti tsokonombo cha akhale mfumu, Rozi uja ndi oyipa. Koma zoti anthu amamiyedwa mapama mudzi muno sukuzidziwa? Zonsezo ndizoni. Zoti Rozi uja atha kukontrola mudzi onse uno, ife nkhala zitsiru kumaona ngati mbuli chani chani, sukuzidziwa? Kodi angakoze ndi Roziyu kapena tikhoza ku Katsokonombe kaja kakhala nkhwapa, sikangalankhule, azilamula ndi Roziyo. Munazona. Ndikuuza tu. Munazona. Kumakhala fana organiza boheve, kumayang'ana patsogolo apa, kumayang'ana patsogolo apa. Ayi, kani munene tizionazo. Nkhani imene idali kuti ndi imene timati mindset Yofumula. change. Yofumula. Eh, abusa, inu mmamenyaso. Yofumula. Iyayi, tasiya kaya. Iwe abusa mama. Eh, abusa mama. Tabwerera nkhani zina pano, tadikira kaya iwe. Ukudziwa chiyani mwana uje? Nowe. No, no, no. Mwana umanduza zokutoya momo kapena ndishakira. Iyayi, obule. Iwe. Usalowetse zibwana, mwana atu wasowa ku sukulu. Ku sukulu wayo. Kupena maphunziro. Takhala pasi, takhala pasi kaye. Nkhani yake ndi Ndikunena kuti ndabwera udzafunsa za mwana Nowelo. Uja timakambirana tsiku lija. Mwana wana- Mwanayo wasowa ku sukulu. Ukudziwapo kanthu iweyo? Mwana wanani? Wa ineyo. Amalike. Inu muniniwane. Tadikira imene nkhani akuidziwa bwino nkhani ndu. Iya, iya, Wewe ndikufotokozera siziteka, nkhani ndi yayikulu. Amani- Iwe. Ukudziwapo kanthu, sikudziwapo? Sindikudziwapo. Wamuona Shakira ali, sunamuone? Tasiya kama changu wamuona. Nkhani ya Shakira. Wamuona, Ine sunamuone? Shakira atu Ndiye ndikukuuza mwanayo apezeke. Tadikira ngayi ndikuzeni. Amalike. Ndikukuuza ni mwana mukoteka mwana Mukozolowa apezeke. atu ndikuzeni. Ine Shakira atu muna 4 days yonse yapita mbuyo. Ine Shakira sinakumani naye. Ya, ine ndamuona dzulo. Eh, ndiye ndikuti ine ndikusiyani mukambirane za mwanayo apezeke kapena Shakira mumpeze, mudziwe kumene kuli mwanako. Ndikupita pano ku sukulu. Apo ayi, ndikachoka ku sukulu ngati mwana sakupezeka, ndikupita ku polisi. Mukayankha nkhani. Ah, Amalikebu. Ndi Shakira mukambirana nkhani imeneyo. Sindikuti Amalikebu. Mukayankha, mukayankha, mukayankha. Ine sizundikudza zimenezo. Mukayankha. Amalikebu, ine zali zonse sizundikudza. Amalikebu. Iwe. Amalikebu. Iwe, takhala pasi. Ah, amwene, bwanji. Iwe.